Azul i wid yeqqaren azul. Am akken teẓram, qrib ad tfak l'année. Ur mazal ara aṭas. Ay ugadeɣ ad teglu s la Kabylie. Xaṭer akka tt-newwi, akka tt-newwi, cukkteɣ dayen, nɛemmed i wasif ad d-ifeggeḍ. Nɛemmed i ṭṭlam a ɣ-yergel, a ɣ-iɣum. Nɛemmed i ubali a ɣ-iḍum, neɣ i umeṣleḥ a ɣ-iḍum. Teẓram akk d acu i xeddmen, d acu xeddmen ddewla-agi tamesbaṭlit. Ɛnad ḥesben-aɣ d ifrax. Neɣ ur ḥsiben ara akk d lɛibad. Ḥesben-aɣ d ulac. Vraiment ḥesben-aɣ d ulac. Wayen akken nexdem d aɛewwiq. Ils sont prêts à faire tout. Ils sont prêts à faire tout. Ḥerǧen-aɣ yeɛni swaswa kan. Ils sont vraiment prêts à faire tout pour nous exterminer, pour, ayɣer? Ufan-aɣ abrid s tneslemt, ufan-aɣ abrid s les 4DS, les indicateurs. Ufan-aɣ abrid, ay atmaten, s yir lɛibad, s yir Iqbayliyen. Wid ur nḥemmel ara laṣel-nsen, wid ur nebɣi ara, ceux qui ne défendent pas leurs racines. Donc, ad d-nawet un petit tour akkagi. Deg yiwet la rue akkenni, tezga teččur d lɣaci. Anda ttɛicin warraw n Ɛisa. Ikafriwen akken i sen-teqqarem kunwi ay inselmen. Wid akken i tkerhem. Wid akken i ɣef ay tekkatem jjurin wid i leǧwameɛ-nwen. Mbeɛd ad truḥem ḥerraga ɣur-sen. Ad triskim tirwaḥin-nwen di lebḥer. Ad tazzalem ar ɣur-sen. Après ad tekkatem deg-sen mi ara tettẓallam. Ad s-teqqarem i Rebbi, kkes-iten, nɣ-iten, zlu-ten, ula wumi-ten. Ara kunwi, numa d kunwi ara yekkes yir zerriɛa am kunwi. Uma yezri yir zerriɛa am kunwi ara yekkes. Yir zerriɛa am kunwi. Ad tettwalim amek, ha? Tefkam-as afus i tqabact. Ṭṭlam ar ṭṭlam. J'aimerais bien ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa. Sliɣ-as i yiwen ihḍer ciṭṭaḥ ɣef l'affaire-agi, les 49-agi condamnés à mort. Le procureur-nni i d-iketben akkenni, i d-iketben tawriqt-nni, as-iqqar belli D wigi i yenɣan aqjun-nni-nsen. U d wigi i yessekren times, d wigi i yenɣan baɛḍ lacxaṣ, c'est-à-dire 315 personnes i yemmuten akken, d baɛḍ lacxaṣ. C'est-à-dire ur mmuten ara. Baɛḍ lacxaṣ-agi, c'est-à-dire ur swin ara, ur sɛin ara azal, puisque d baɛḍ. Donc tettwalim anda ssawḍen, rran-tt politique tura, l'affaire-agi. Nutni juste bac ad ɣ-d-neǧɛen, ad d-nekker. Kul ma nekker-d, ad d-nekker toujours pacifique. Ad nexdem les rassemblements, ad nɛawen les familles n wigi akka condamnés à mort, plus vite possible. Attan ad tili une cagnotte. Ad tili une cagnotte bac ad ṭṭfen deux grands barons internationaux, les avocats-nni internationaux, bac akken ahat, ma yella wacu zemren, ad attaquin en justice la justice tamesbaṭlit, tafuḥant, puisque wigi akka, ils n'ont aucune preuve. Les caméras akk i sɛan, neɣ ayen i sxedmen akken, d la torture, lehdur-nsen, c'est la torture. Nwala ara d acu xedmen n wayen n diri warrac-agi. C'est des jeunes, yiwen d'ailleurs neɣ sin deg-sen ulac-iten, même pas dinna deg umkan-nni. En plus, nebɣa 315-agi i condamnés, i nɣan, i sserɣen. Daɣen takit ilaq ad d-awin wid, ad d-awin ṣḥab lmuradiya-agi i yesserɣen, parmi Ǧebbar-nni Mhenna, ilaq ad ten-id-awin à la barre. Parce que d nutni, xaṭer ur tekker ara tmes weḥd-s, tekker tmes s les hélicoptères-nsen, s les produits chimiques-nni d-ttaɣen. Donc lmuradiya-agi, ilaq ad ten-id-awin akk. Ad ten-id-awin akk condamnés à mort ula d widak. Mačči d arrac-nneɣ kan i isehlen condamnés à mort bac ad sfeḍen iman-nsen ɣef wayen i xedmen, ama ɣef iɣersiwen, ama ɣef tzemrin, ama ɣef, akken i wen-d-nniɣ, ɣef tmurt taqbaylit, ama d traumatisme i d-ǧǧan i warrac-nneɣ, i warraw-nneɣ, s wayen akken i xedmen acḥal ayagi. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, nekk ad ken-weṣṣiɣ. Ma yella wamek ara tnejmaɛem, ad txedmem des rassemblements pour soutenir les familles-agi, axaṭer atan daɣen takit, ils sont menacés. Même les familles n widak akken i condamnés, la gendarmerie, la police, ad ten-menacin bac ur d-ttneṭṭaqen ara. Ad d-yenṭeq wabɛaḍ, ad t-awin ula d netta ar lḥebs. Donc wagi d lbaṭel ameqqran. Bon, c'est vrai. Yuɛer lbaṭel, mačči yuɛer ara. Lbaṭel yuɛer. Meɛna, akken i k-yenna, sliɣ-as yiwen yenna-yak, ṭṭlam, ur tezmireḍ ara ad tkafḥeḍ s ṭṭlam, ad tkafḥeḍ s tafat. Lbaṭel, ur tezmireḍ ara ad tkafḥeḍ s lbaṭel, ad tkafḥeḍ s, amek i s-qqaren akkenni, s la défense-inek, s la défensive i tesɛiḍ, ad teddifundiḍ iman-ik akken ilaq, mačči d lbaṭel ara txedmeḍ kečč i widak ixeddmen lbaṭel. Lekdeb, diɣen takit, lekdeb, akka skiddiben nutni, ilaq nekni ad ten-nkafeḥ s tidet. Mačči d, diɣen takit, lekdub ad nruḥ ad neskiddib fell-asen ɣef wayen nniḍen, ala, nutni skiddiben, nekni ad nexdem tidet. Donc, ay Iqbayliyen, ma yella wamek, ma tesɛam nnif, tesɛam lḥerma, ma yella wacu d-yeggran deg-wen, ass-agi, ad twalim anda ssawḍen awal-nneɣ, ur ten-id-yumayna, nniɣ-awen belli l'opération-agi-nsen Zéro Kabyle ad d-taweḍ fin de l'année, ur tectiqem ad thedrem s teqbaylit. Ad d-taweḍ tinna n Bumedyen, interdit ad tmeslayeḍ s teqbaylit, parce que atan ufan-awen-d abrid, ciṭuḥ ciṭuḥ ad uɣalen ad ken-ttawin ar lḥebs, même ma tenniḍ-as i yiwen azul, ad tt-teččeḍ i lḥebs, yerna cfut acu i wen-d-iqqar Ḥmed Aberkan. Ayɣer? Parce que tasusmi-agi-nwen mačči akka i ilaq. Ur nenni ara ruḥet ad tenɣem, ruḥ ad ken-nɣen, mais des rassemblements pacifiques, ad truḥem ad d-teffɣem, ad ken-id-walin medden, ad ken-id-walin leǧnas nniḍen, belli tenṭerrem, belli mačči akka i ilaq ad tɛicem, mačči akka i, belli aql-i atan ddewla-agi tettɛedday fell-awen. D ayagi nebɣa. Après, ma d-teffɣem akken nutni, ma wten-ken-id, dɣa atan iban belli d nutni i inat, ma ur ken-id-wwiten ara, le cri de détresse neɣ le SOS-nni tɛeggḍem, tnejmaɛem-d, aql-aɣ nettwaḥqer, ad slen akk wiyaḍ. Nekni diɣen takit ad nefreq, ad npartaji, ad nɛeggeḍ, ad nejdeb, Ferḥat at Asya, le MAK at Asya, kkset aɣbel, ayen umi nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem, alukan Akken qqaren si tmurt-agi. Donc, nekkini akkagi kan i ttwaliɣ tamsalt, ay atmaten. Voilà. Allez-y. Donc, ay Iqbayliyen, acu ara wen-iniɣ? Asmi akkenni i wen-qqareɣ belli ha-tt-an, par exemple, la pharmacie d la Croix i tesɛa. Mačči d aggur, kunwi ixemmen-awen aggur, din i ẓriɣ truḥem deg-s. Widak iqeblen akkenni, les pharmaciens iqeblen ccɣel-agi, din i ẓriɣ ruḥen deg-sent ass-agi, c'est kullec contradictoire ar ɣur-sen. Une pharmacie s waggur, ad tkecmeḍ ar daxel-agi, normalement d leḥruz ara tafeḍ. D leḥruz, inaḥen akk ibeccan n welɣem, leǧnun, tukksa n leǧnun, tukksa, ur ẓriɣ ara acu znuzun akk daxel. Mais ad tkecmeḍ din à la pharmacie, ddwawi ixedmen les juifs, ixedmen, yesɛan le port, yesɛan ayennat, i ttaɣen. Safi, contradiction totale. Voilà. Donc, ay atmaten, yettuɣaḍ lḥal. Wellah ar iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Imi sliɣ tabrat-agi n procureur, baɛḍ lacxaṣ-nni yemmuten akkenni, pour waqil 127, au lieu de 315, c'est-à-dire widak yerɣan paralysés, umbeɛd mmuten, widak ur ttekkin ara i la liste. La police-nni i d-yewwin aqcic-nni deg ufurgu, zemren, ils peuvent bien tirer ar igenni. U yerna aqcic-nni twalam-t akk nɣan-t daxel ufurgu, après ḍeqqren-t-id. Safi mačči d 49 n medden ara yenɣen yiwen uqcic. Wagi akk d lxerṭi, wagi akk d lekdeb. Donc, tura ma tettmeyyizem, ma yella bɣan ad d-rren la faute, tmes ɣef warrac-agi, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ça ne se fait pas. Parce que pour eux, condamnés à mort parce que sserɣen la Kabylie, parce que c'est des makistes. Teẓram akk ssufɣen-d awal-agi yiwen lweqt akkenni, comme quoi les makistes i yesserɣayen la Kabylie. Donc pour eux, akkagi, xedmen l'idée deg uqerray-nsen belli les makistes i yeskaren times bac akkenni ad kuvrin iman-nsen, ad kuvrin lexdayem-nsen. Meɛna, ad wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, ur ten-ittfat wara, kkset aɣbel, ad telḥu teswiɛt ar wanda ara ttwafeḍḥen mliḥ mliḥ arrac-agi. Ḥaca tuffɣa ara d-ffɣen di lḥebs. Xaṭer ma d-tiniḍ condamné à mort, condamné à mort, ilaq, atan dayen nɣan-ten, ilaq azekka neɣ slazekka ad kmaṣin ad neqqen yiwen yiwen deg-sen, u ad ttferriǧen. Nekni, le plus vite possible, ur nebɣi ara ad yeḍru wannect-agi, xaṭer zemren ad tt-xedmen. Nutni zemren ad tt-xedmen, ils s'en fichent. Ur i-d-tuqiɛ ara lmeɛna, pourvu que susem. Ama ur tessusmeḍ ara, dinna ahat ad s-inin ad agaden kra. Ma ulac akkagi, c'est comme sɛan lḥeqq, c'est bon, ma ssusmen, ẓram akk nutni s waɛraben amek i ttxemmimen. Ma tessusmeḍ, c'est-à-dire, tu es d'accord pour ce qu'ils sont en train de faire. Kunwi aytmaten, ur ilaq ara ad tessusmem. Ur ilaq ara tasusmi, tasusmi winna ara tenɣeḍ iman-nwen. Neɣ atan temmutem déjà. Acu ara tenɣeḍ iman-ik, acu ara ternuḍ? Umbeɛd, dima xir ad tqableḍ lebḥer ad d-trewleḍ, ad k-yečč lebḥer, neɣ xir ad temmteḍ ɣef tmurt-ik dinna. Aha kan. Dinna meqqar ma temmuteḍ ad k-nemḍel, ad k-nwali c'est un héros. I ma trewleḍ-d, truḥeḍ-d di lebḥer, yečča-k lebḥer, anda neẓra, anda ara k-id-nettaf ara, de toute façon. On va pas te trouver. Voilà, aytmaten, nekkini, d acu i yi-iceɣben. Ttwaliɣ diɣen takit Leqbayel-nneɣ. Dɣa d afelleq akk-nni, des condamnés à mort, ad ruḥ ad ɣenniɣ deg winat, ẓer nekkini, mais c'est incroyable, nekkini, je suis contre, je suis pas contre Ayt Mengellat, mais je suis contre, c'est pas le moment Ayt Mengellat de chanter, neɣ les organisateurs i d-yorganizin, à mon avis, c'est pas le moment. Neɣ xersum au moins, ur ẓriɣ ara, puisque aql-ak-id dans un truc ɛlayen, aql-ak-id, Ayt Mengellat, aql-ak-id deg yiwen, amek i s-qqaren akkenni, uxxam ameqqran anda llan les journalistes, c'est un truc, anda ttɣennin akk medden leǧnas kamel, meqqar wwet-d akka awal i les journalistes-nni qui vont t'entourer, wwet-d awal belli aql-aɣ-id, nekkni d Iqbayliyen, aql-aɣ nettwaḥqer di tmurt-nneɣ, aql-aɣ ur d-qqareḍ ara, ur ẓriɣ ara acu yellan. L'information txuṣṣ, txuṣṣ l'information am tigi. Yaxi teẓriḍ d acu yeḍran, twalaḍ, twaliḍ s wallen-ik. Aql-aɣ neqqar-ak-id nekkni, aql-aɣ ad ak-d-neqqar nekkni d Leqbayel, ur k-neskiddib ara. Amek ad tamneḍ ikeddaben am nutni, ur ɣ-tettamneḍ ara nekkni Ayt Mangellat? Ih, aql-aɣ-id ak-neqqar belli d tamuḥeqranit, l'opération zéro kabyle. Keččini d Aqbayli Ayt Mangellat, d nekkni i k-yessulin s iṣurdiyen-nneɣ. Ma ur k-nferreǧ ara akk, iferreǧ-ik yiwwas. Win ur k-nesli ara akk, poste cassette, yuɣ-d la cassette-inek. Ur ẓriɣ ara nekkini. De toute façon, on a tous participé à ta richesse. Neɣ, xaṭer, bon, xas tettɣenniḍ tessneḍ. Mais lukan mačči d nekkni, mačči d les algérianistes, neɣ d inselmen ara k-issalin, d nekkni s Leqbayel i k-iḥemmlen, yiwen d nekk. Ḥemmleɣ mliḥ tuɣac-ik, ttɣenniɣ-tent, ḥefḍeɣ-tent par cœur. Eh, ṣafi, nekk d acu-yi, parce que d aqbayli, mais quand d aɛrab, je m'en fiche, ur k-smeḥsiseɣ ara akk. Ṣafi, ma nsemma-yak d afiluẓuf, c'est parce que nefhem acu d-teqqareḍ, parce que nekkni d iqbayliyen, mais aɛrab ur yezmir ara ad k-yini kečč d afiluẓuf. Non, ur yezmir ara, parce que yeẓra même pas acu d-teqqareḍ. Neɣ un algérianiste, neɣ, il s'en fiche. Neɣ axawi xawist. Ineslem akabila, ak-ini ur k-ḥemmleɣ ara, parce que l'islam, ẓriḍ, iḥemmel ara leɣna. Ṣafi, d nekkni kan, nekkni kan n wigi yellan akka, takemmict-agi, ad s-nsemmi takemmict-agi, ur nettamen s ddin, ur nettamen s taɛrabt, ur nettamen s Ṛebbi n baba-tsen, nekkni kan takemmict-agi yettamen s Leqbayel, s teqbaylit, d nekkni i k-yettunkurajin, d nekkni ahat i teččiḍ. Wigi akka awin ar lḥebs d Leqbayel diɣen. Anwa ara ten-yawin ar lḥebs? D wi akka-agi tugiḍ ad terrukuniḍ d acu-ten, d acuɣer i ten-wwin, neɣ acuɣer ad teqqareḍ ur ẓriɣ ara, manque d'information, neɣ acu akken akk i d-theddreḍ akk-nni. C'est comme am akken mačči, ur ẓriɣ ara nekkini anda tettɛiciḍ lḥaṣun, ma i septième ciel parce que d achanteur tettwassneḍ, neɣ cinquième dimension parce que d amɣar tura dayen ur ẓriɣ ara acu iḍerrun. Ur fhimeɣ ara nekk lḥaṣun, gummaɣ ad fehmeɣ. Voilà, aytmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère que nesɛedda-d un petit moment. Acu awen-iniɣ, nekk la solution ur tt-sɛiɣ ara. Juste heddreɣ-d, qqareɣ-d, ttwaliɣ, selleɣ ayen akken i ahat ur teslim ara kunwi, neɣ ayen ur tezmirem ara ad t-id-tinim, aql-i ad t-id-qqareɣ, ad t-id-heddreɣ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ kan s lpayzaj-agi, s umkan-agi lɛali d azedgan d amelḥan. Wagi d ikafriwen, ad d-nuɣal armi d anat, dagi mačči d inselmen ixemǧen, imakaren, ixeddaɛen, isexwafen, issagaden, iɛdawen n tudert. Wigi d arraw n Ɛisa. Ha-ten-ad ay atmaten. Voilà, aḥuddu aḥunnu fell-awen.